Eia, sy'n rwy ti? O, syma Jack. Dwi'n iawn diolch, dwi wedi blino'n lan. Es i'r sinema neithiwr i weld ffilm arswyd, a dydw i ddim yn gallu cysgu'n iawn wedyn. Dyd ti'n mynd i weld ffilm Disney? Pwynt da. Be nes ti neithiwr? Es i gwylio gêm pêl-droed gyda ffrindiau, roedd yn noson wych. O, gret. Ble mae Nia? Mae hi'n hwyr bob amser. Ydy, a'i ffi cael dif neithiwr. Roedd parti penblwydd Mangini ant 70 oed. O iawn, mae gan di esgus felly. Beth am edrych ar y fwydlen? Mae bwyd blasus yma. Dwi'n cytuno fod dewis, ond dwi'n meddwl dwi eisiau pysgod ysglodion. Wel, dwi ar ddeiet. Dydy pysgod ysglodion ddim yn syniad da. Mae gormod o galoriau a gormod o faster. Dwi hoffwn i gael salad. Salad tiwna. Bwy cwningen di salad. Dydy salad ddim yn blasus. Merched a'i deiet. Deiet? Pwy sydd ar deiet? Dim fi yn bendant. Nia, ble ti di bod? Roedd y bws yn hwyr, ond does dim problem, dwi yma ar nawr. A dwi ddim ar ddiet, ond dwi wedi stopio bwyta cig. Llysiau raig ydw i ers 10 wythnos. Llysiau? Be? Ddim cig, ddim ciwiar, ddim cig oen, ddim cig moch, ddim selsig. Wel, dwi ddim yn gallu bwyta anifeiliaid. Ta beth, mae bwyd llysiol yn flasus iawn. Diolch byth. Mae dewis dar ar y fwydlen hon. Dwi eisiau cyrri llysiol os gwelwch yn dda. Hanner raes a hanner sglodion. Da iawn. Ti'n eisiau salad fel Elen felly? Dim diolch. Dwi'n bwyta salad yn yr haf yn unig. Wel, dwi'n edrych ar ôl yng nghorff. Mae'n bwysig. Dwi'n cytuno, ond dydy bwyta sglodion weithiau ddim yn broblem. Dwi'n bwyta iachus fel arfer, a dwi'n mwynhau cadw'n heini bob wythnos, yn enwedig hoci a nofio. Bob wythnos? Ie, Jack. Sut wyt ti'n edrych ar ôl y corff? Wel, Wyt ti'n ymarfer? weithiau, dwi'n hoffi bowlio deg gyda ffrindiau. Dydy bolio deg ddim yn ddigon. Mae eisiau ymarfer yn iawn. Dwi'n mynd i'r gampfa bob dydd. Be ti'n fita fel arfer? I fod yn onest, dwi'n bwyta sglodion bron bob dydd. A dwi'n dwlu ar KFC a McDonald's. Hefyd, dwi'n hoffi siocled, creision a losin. Dda fi newydd y ffordd. Yn sicr. Reit, bwyd yn gyntaf, yna dyn ni'n mynd i newid bywyd Jack. Joio'r sglodion heddiw Jack, achos dwi ti ddim yn mynd i gael sglodion am rhai wythnosau eto. O,